deen esou séiss? Wéi léif! An op plus ass hien e super Fuerscher. Oh, hien huet eppes fonnt! E klengt gréngt Monster! Haha, hie huet gemengt et wier Blätzalot! Oh nee, dat klengt Monster ass awer guer net frou. Et huet sech verstoppt, fir dass keen hatt géif fannen. Ah, hie huet Verstoppies gespillt. Mee lo huet hie verluer. Ma da bleift eis elo just eppes iwwreg. Eent, zwee, dräi, véier. Hei zesumme Verstoppies spillen. Also hei, hei wier mol eng gutt Stopp. Faméise geheimen Erliefnispark! Sou geheim, dass nach keen e jee fonnt huet. An de Bëbee Igel ass sou frou, dass hien e fonnt huet, dass hie komplett vergësst, dass hien amgaange war Verstoppies ze spillen. Oh oh, mee d'Mamma Igel fänkt u sech Suergen ze man. Ja, dat blot Monster ka fléien! Ha jo, sou kënne si besser gesinn, wou de Baby Igel sech verstoppt huet. An et klappt! Si hunn en am Agang vum Park Fonnt. Bravo, gutt gemaach, hei hin! Kuck mol wat de Baby Igel sech amuséiert! Juhu! Au, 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 au. Mee d'Mamma Igel ass guer net frou, dass hien einfach fortgaangen ass, ouni hir eppes ze soen. Mee 't ass jo awer alles gutt ausgaangen. Gott sei Dank! Mee d'nächst Kéier muss de Bébé Igel Bescheed soen, éiert hien alleng fortgeet. Genau, jo genau sou war et!